Ingingo ya politiki yafashwe n'umushikiranganji w'ikigega ca leta kuri uyu wa gatatu iteye kubiri n'amategeko akoreshwa mu gutunganya amashirahamwe leta ifatanije imitahe n'abandi muri iyo. Ivyo abahinga mu vy'ubutunzi baganiriye na RPA bavyemeza bisunze ko ibibazo biraba ivy'ubutunzi vya bene ayo mashirahamwe bitigwa hakurikije ingingo za politike, ahubwo nyabuna vyigwa hisunzwe amategeko ajanye n'ivy'ubutunzi. Kukaba nkako mu gihe ayo mashirahamwe afise abandi banyamitahe bafatanije na leta, abo bahinga bavuga ko abo banyamitahe bategerezwa kugishwa inama imbere y'uko itegeko rivuye muri leta riberekeye risohoka. Abo bahinga bakanegura ko rero ivyo atariko vyagenze ku bijanye no guhagarika uturusho duhabwa abakozi b'amabanki n'amashirahamwe leta ifise nk'umutahe, hamwe n'amafaranga ahabwa abanyamitahe inyuma y'umwaka. Ikindi naco, abo bahinga bamenyesha ko itunganywa ry'amafaranga ya bene ayo mabanki hamwe n'amashirahamwe rikorwa mu bwigenge, leta atagikenye ibishizemwo. Mu gihe rero leta ibisanzwe ifise abayiserukira mu rwego rukurikirana uko amashirahamwe akora, ico bita conseil d'administration mu gifaransa, abo bashakashatsi twaganiriye basigura ko abo bantu baserukira leta bategerezwa rero kwicara hamwe n'abandi banyamitahe kugira bumvikane uko uturusho bagabura umwaka uheze ku mafaranga y'inyungu duhagarikwa. Kuri ivyo rero, abo banonoseye ivy'ubutunzi bavuga ko kwihagira inyungu z'ayo mashirahamwe ataho bitaniye n'ubusuma, kuko ayo mafaranga leta iba yasangiye n'abo banyamitahe, bisigura ko itegerezwa na ntaryo kubahiriza amategeko agenga bene ayo mashirahamwe, amategeko ategekanya neza uko izo nyungu zigaburwa hagati y'abanyamitahe na leta irimwo, bafatiye ku mutahe w'umwe umwe wese. Abo bahinga bavuga kandi ko uturusho duhabwa abakozi b'ayo mabanki n'amashirahamwe umwaka uheze, co kimwe n'utundi turusho dutegekanijwe mu mategeko agenga abo bakozi, statut du personnel mu gifaransa. Ku bw'ivyo rero, basigura ko leta atabubasha na bumwe ifise bwo guhagarika utwo turusho atawigishije inama, kiretse mu gihe imenyesheje ko ibijanye n'itunganywa ry'ayo mashirahamwe ifise nk'imitahe vyose ibifashe mu minwe. Mu gusozera, abo bashakashatsi twegereye bakadusangiza umwihwezo wabo bavuga ko bihweje ibibazo vy'ubutunzi vyugarije leta y'u Burundi, ingingo za politike ziraba ivy'ubutunzi iyo leta imaze igihe ifata ari ingingo ziyituma ibiramaze kabiri. Aha aba bahinga bakibaza kugeza ryari leta yibaza ko ishobora kubandanya ibaho muri bene ubwo buryo.